Nagoro benki ya umwanchi omurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu busingo egana litkoria ori abere litorero kegima nanene kwabere gokwego kya asoko bwatie mirobero yonsi ya Ndizi TV ekerorire litkoria Jumapili kitariki 5 cyo mutinyo kabere omwaka no igwechi bibere na mironko ebere na isato nekero twarorere na abarai au nigo boyenderete wesokia nanene gokwarira igoro yogoke wa kwabo usabo borendi kurwaso yokabeire omurai wense uru muigai Kenyatta egento abarai kurwase obo muburia bwa Azimio la Umoja One Kenya barokanire kugikeria naboigo abarai kurwase obo mubwa Kenya kwanza barokanire kwa okoboko askere bagoteba buna ekero omo bisabwe serikali arura sobokorerwe serikali tabwena reti kore kwewa obo bisabu burende baisaine kare kore ngani wana bari bare ase obokoreri bono kono manchi omurigereri namanke ngwariganeretie karongo kwarigania SMS Amayia erionko manyie asenchera ere yobwikiranu nyora nabokandira gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital hasense moya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News nabogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website ito otobwati wetra www.ndizitv.or.ke eriatriane Everlyne Osero sanga na nchwe komoerio. Ngokwarigania to chake central yobwekira nukorwase county ya Kisii awase abamenyi ba Kiogoro yotoka sebunge nyari bari chache county ya Kisii bagenderere kugikeria obo ibibwetaya echo obo bwarokanine comment kana ase ensemeyo koirera egesunte korokana anene ase echiro ya Kiogoro yani gachire mayiga yabanyanyimbo gokora obo tukiboisa gose okoro musako mutindi nakobeka batato biara abo brachiko konya ase obo tuki na boigo obo sakio gose obo tukio bugogendra gokorwa na bali bagokore bikore nebyo kobekwa byara muri keito Josephat Amisi no roboti ura senchira yubwimi Elio komanya ekikeirere okoiba wejitaya ejikomuleka chinka kichabutuko ase echiro ya Kiogoro aboigo chinsemo chirinyara teko bachigwetana na ensemo eyo tete kwira libageri lyabene ngirane lyabasagari baitunga mbiyamo nande mbiyamo sana asegasi bagendere tokokora mwaigwa banenji bakoramika nga chisora nche iwa Kiogoro ne chibetiri lakini ende kulingana na musako mnoga ndeta bono iga ndoshinga bazaba kasikari baito bakorega emeremere emeronge nande twari ko baboria nga omukioyo babeke mukiwe monyo egere baba babekshua nga abantu bonse bakageire asobwari bobo babekiro byara wikira boniga nigo abakagerwa batatu banyareko bakobeko byara abagere to bakonya abanyanyimba abo erikomanya anene mbarabi bakonya ko bakora egekoro ikyo boibi asensemeyo aseri tangoro kulinet nonko ni Kiogora bona chitaye chikonya chitokonya tebiya sana lakini bona si ikire chitaye chimula chia toguru kire gendo ke kaera bona tolege sunte ke lakini rende twaro nga serikali nega natakomenya kiuchunguzi yeye otogo sabanga tobwatira na matuansi community abantu bonse bakabechiro tobwatira natolenga kibinde byatokire na aba kagerwa babwatire na bara baru saiti voice nega kinga yibinde iba togorte nga iba irete nga ibire yagara bibwa tubyonse bibe kwa motoranga kitokora na nditorakonya kyagere chiro bano twabeire gesunte ke be tole no bwo Nonye nabo abonjoreria abange ase chiri ya Kiogoro niko basokirie na kugikeria egekore gyo koiba chitaye cyo ase go batebire niko bona ekobaira banyarako bagosieka obonjoriwa mapema elinde banyarako bagoika ase chinga chiabo komenta naya yabakagirwa inchengo ndochenga bakagirwa bagotoka mbaba soko yurerwa ase ngencho twabere gesunda na ndabwa bakagirwa mbali yako nyato kurageri nsa batutengerete nga motu akorega tuinokire batubwatere mitema madali soko kwanda gukika baturusi none bo besa tuoni kurumambye mifuko imi igo bona nya bakonyarekana bagobwatwa mugose kuraba igurira egena barobara eresa bake batonyarire boigo nigo baganirie serikali anene getaseni kabanyanyimbo ya Kiogoro kenyarako bagikwenekia ngakirire egetambukiro kyabene na boigo kwenekia bali banyarako bakobeko biera takomenyekana ngana banyarako bakoiba chitaye cyo banyarako bakoirerwa egetambukiro kiro egetindi ninde no mogoko monene basigari baito ba Kiogoro bakorire gasiringia baturigeire chitaye chito mpaka ndo chingango toka chigakare asengenje bona twabire no bwobo bone none chiro ntoli kobero konya tokobera bagasaine rero bona utugutama mapema asengenje ntoli na amani kobera chiro ubora bubu bwatokonya te nande ngo sabe serikali yetu ate mesano mukia toligerie chitaye chitobeka bagende mna twarenge tuike chinsa chia saine buna twakabere bagasaine sengenje rero tugutama saa 12 ntoli na bolemo ebirangera bya umwana inji ne lyanga
obwaribu bosire se jiro yetu ya Kiogoro abangana bakora biashara no murembe nonde bwensi mukaguru nde bwensi uraji gotoka na usikana mangana aya aire ruge tambo kore kuringana ne lichiko nande nare go somera abantu aminto iga onde bwensi umanyete ngakira kende na usikana na mangana kabira gusaka ere rugendo tigari boti mapema egere konye tabasa ko banero oyo mo base bali bara kagiko babaribu ya tigabe mukariwe gatambukiro nonde nero bwate ni embe buneju taji ko irorera nero ono nigo ogosaba okonene boigo kurwa asa bonjoreria ba inga serikali ya kaunti ya Kisii nyara ko baigokira ne chitaye cyo elinde nyara ko bachigokora igasi yo kubamulekera botuko ne chinga kiboigo bagendrete amono bonjorere bwabo anene chinga ki cha mugoroba oripatire gataseni kia Ndizi TV kurwa echiro ya Kiogoro Eyerime constituency ya Nyaribari chache meye kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Mia mano marikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu omo MCA wodi ya Masimba bos mairurani go abwatukira bokonyi wechiringi chiribubire asekera omworokiwa oyonyorete amaxi chimi sato na wetania asamatemo manene yikirasi ya 5 na 3 KCP ase wodi ya yuriko basira gocha kwegendereria ase gisemi cyabo gukwana chinga kiechoni go mairura babo abagania baibori kwenekia bunankweri kebare asokonyora chibasari erio bakonya abana babo begenderie na masomo negetambukiro abange bagokera na kumugania kogendera kuri bokonyi bwa beno muri keito Mildred Mumanyi no roboti urwaso bwagari Entunde yaborokigwa bali baguchigoswa asekera sigya kianda yekiranire asaba ibuli abange bagendete kuyarigania asogoswa eskuru kwa banabwo asechi skuru che secondary nonya abange baba ibuli bakwemurungania amagoli yebinto byengencho biregesara Imeye wodi ya Masimba nigo abarokigwa Eyemo na 55 nomo bali abanyora amagisi chime 3 goche igoro bali ne kibakwegokeria maiga yo mu MCA bwe wodi ya Yubos Mairira koba ebesa yera chiko bakonya kugora kelia keganeirie asensa mo yeskuru kena ngete na bana babota max 350 ayakole for 3 years lakini waona jitenga kaino ndoweze kwa 3 ni wadati shopping because tubwate challenges yase mangana economic Gusii Kenya ngi mugo takuburi kerongo korera igabana nimetira mu ibonero esagara kidogo kwanyora abana bachire bakorera mangana ya masomo bila kuchikutu so basically kile twali ngokora abana bale ngoni 6 bakorera abana max 300 na babo nebese anengenya sabunse ne Ronaldo so italiba ya serikali Boigo asebali banyora amagisi inse chimya 3 korwa ase wodi yo nigo abagania kwa pride pasali ase boigo aenekebuna abana bali bonsi baragende university na chiko baira ase okoba transport base nero ajiba apply ndoweze kumite criteria azana le base abana bali bakonyora grade yo kwa university keneye ndongo kwa butambe lakini baona ayo yete kabani boarding na ngede na bale wonangire mechango lakini wono state mechango ngo barangire bonzo ndoweze ku university na mu transport abana bo batabisa omogokobo nigo bamwakira mbuya mono asoko imukia egetambukire kyo gyo kubakonya magero mwashimiwe itokosi mairaso asama ya kolire otwati basange gocha shopping and nani ngo mwakira mbuya mono na saya mumentera sako andira no abaibuli na baroboni go bamugania kogendereria no bokonyo bwo ase bamwakira mbuya mono ntete kora niri mwishimiwe wito boss Mairura asenye cyo gutwara enkorenda enjire yashakire gukora igashaka ko yakora mapema tutaraje ko mubugambi agashaka konya abana aba konya kubagorera amatemu ebilasime akabasegeta na rero gasegeta kegimanga no are na barumba ka form 4 abana batwara romoya tuigure byaguna abaibuli otogo kiri kianda gikomi na ndo tokenya kumusabira mayanga agendera okore nginche kabireye na inda abana abagwetirere yaro kandenga na inde form 4 ngora bari university yakora aba imishanga school ne school engento kene iria kanene nomoki yani gondo no mogoko munene na ande ngogete yani baka na nyimba njara boni ga nyigwete tasenge njumo omwa musio itokoro kuposi Mairura otokora ira maya kurwa gachagite kuburi obugambi na nyasaye buna makonyira iriro obugambi oboiga yani na wagenda tokotokorera maya kenya saye nka kumo
umukurengora kuyemona mheshimiwa sayansi watakora mwana onaga kugenda sengeragazi ase chinga kiecho niga atebana chikwene kyabuna bakonyire eskuru ya sekondari ya Masimba maiga yokonyora amatokyo amabe elinde echikoimokera igoro buna ase amatuko amagega. Eskuru ya Masimba never the challenge, we are engaging the relevant authorities tona kitoko ni skuru I have faith na chekoni. Kuripoteria Egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mwana murikaito Mildred Momanyi ase oroboti ururukirana tugutikana nayo nigo serikali ya Kenya Kwanza egenderete kuria chira ao echira chigwikirania ase abakenya chokoreta amagendero na koine kense ya Kenya yabeire keguska mutwe gukwana chinga kekirana somusangirekano bwa masabo ase nsemo ya Ruai ime county ya Nairobi muraiwense Dr. William Samoei Ruto nigaine kyabune serikali ne ariganite bwikiranu kwarigania aborokiwa ba abubagoswa ekerasi ya kiandago se form 1 abo chaka ritkoria ankyo boigoni gakwanira igoro yogosira ensemo yoboremi asatebabuna abananchi abo ankyo mbacho chaka konyora obwoyo ase rigorire inse. So as our children go back to school tomorrow, we have made adequate arrangements so that our children can learn in an environment that is uninterrupted. And I want to ask parents, as I ask teachers and guardians and all citizens, to allow our children to go back to school without hurdles so that we can provide the environment for our children to access education seamlessly. So hiyo mpango yote nataka niwaambie wazazi, kesho kila mtoto arudi shuleni. Tumefanya mpango kama serikali ya kutosha. Kesho vile vile muliona Deputy President Gusii, kesho pia tunaanza kusupply fertilizer kwa wakulima wetu. Wakulima milioni 5 tayari tumewasajili. Kuanzia kesho they can buy fertilizer from any store of NCPB and other outlets that we have identified from across Kenya, kwa sababu tunaamini njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula. Abaraibu abumobwa azimio la umoja wa Kenya kurawa n'umuraibu abumobwa Raila Amolo Odinga amuna mukonyo ye Martha Karua nigo bakoro musangirekano asensemo ya Kamkunji ime mucho Nairobi chingaki bagendrete kogikeria obobwi na boigo buraibu wa Kenya Kwanza ukwana chingaki echo Odinga nigo agikeria bororo ogo saganwa gusogoswananwa kwa uyo kabero murai wense urumuiga Kenyatta ase ogwakane bango ingana boigo yabage kwegwo koboko na Stephen Kalonzo Musyoka oyoboigo ogikeria mono ogokeiwa kwabo busabo burendi baye Uhuru Kenyatta. Wale tuko sasa kila Mkenya sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki unawacha wewe mali, wewe ulipe ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Nasema vile vile kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority, imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu, sio bwana Gachagua, sio bwana Ruto, sio bwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa anafanya kama wewe unafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Jamii zake wanalipa kodi. Yaani unataka kutoa ushuru, watu wamekufa. Sasa ya nini hii wengine wanataka kumdhulumu Uhuru Muigai Kenyatta na kutoa hata security ya president, former president, na kuambiwa ati they are scaling down. Wangapo wanasema Uhuru asiguzwe, wachane na yeye aende mamlaka.
Chinga kiecho nigo abaraibande kurwase obomobo gati abo mathakarwa Wycliffe Oparanya na boigo Eugene Wamalwa nigo bagimochia serikali asokung'aina abakenya kubaikiraniria amagendero au kurende nigo rigoririe bintu rigendrete komenta kigima egento baganirie serikali eyo kurigereria gusonya taribo baeribaga baria baganitie koreta monchorero na boigo koreta amagendero asa abakenya. Gharama ya maisha iko juu. Bei ya chakula, bei ya unga iko wapi? Ukitaka irudi chini, tushikane, tutoe uwezo wetu, tuweke yule tulichagua akalie kwa kiti, gharama ya maisha irudi wapi? Mimi natuma ujumbe kwa Ruto. We shall not allow you to form a Ruto Electoral Commission. Hata ukijaribu kuchagua, tutaifurusha. Ukijaribu chochote tutafurusha mpaka wananchi wafanye ile katiba inataka ifanyike. Kujanga ushuru. Kila kitu kimewekwa ushuru. Hata maji ya kunywa imewekwa ushuru. Na mnajua maji ni haki. Badala ya kupigana na bei ya chakula unaenda kupigana na mama mkongwe, ni ungwana. Shukisha bei ya chakula bwana. Shukisha rent bwana. Hiyo ndio message yetu kwa Mheshimiwa Ruto. Na mwisho tunataka watu wetu mjue demokrasia. Sisi tulianza maandamano kama haya wakati wa Jaramogi na Muliro. Wakasema we have the forum for the restoration of democracy. Hiyo movement ndio ilitoa Moi na KANU na utawala mbaya. Leo hapa Kibra baba amezindua movement mpya inaitwa Movement for the Defense of Democracy. Nomo bunke ya Kiharu Kimani Chungwa niga muganiro yo kabeiro murai wense urumwiga Kenyatta goisanika nabo bisabo burendi abwo aire askiri ateire unate aba bisabo burendi abwenete kwewa takoreng'aniwa nabaria bare ase obokoreri bwe serikali bono ukwana chinga kiecho nigo amuganirie goisanika na kumuboria gotiga gosekoa serikali chinga kinyororo irigo ikirania emirime bwenerete asa Kenya. Former President Uhuru Kenyatta is very secure because he is secured by the state as an entitlement, as part of his benefits as a retired or former president. And he has enough and adequate officers in line with the law. But again, it's also good to point out that there has probably been rationalization of the officers. Because when he left office with the establishment of a president. And he's not a president anymore, he's a former president. And therefore, he's given security in line with his position as a former head of state. Just like President Moi, just like President Mwai Kibaki ahead of him, President Uhuru Kenyatta is not the first former president this country has had. And therefore, he continues to enjoy his security in line with the law, and in the numbers, as the law says, as a minister may consider fit, with a set minimum, I think, which he has well above the set minimum. And I don't think it's really an issue other than those who want to politic about it. Nobody has time for revisits, nobody has time for political pettiness. We left political pettiness to the other regime, the regime that he led when he was president. Omo senata bwe county ya Nandi Samson Chelugwi niga kwaneire obuya bwokorwa ebango asekero bondo na oteba buna ebango nerera konya samagendero buna gosira chisemi asokwena na chibasari egati yayanda manke boigo niga kwaneire igoro yo komento gosyogo keiwa kwa bo bisabo borendi asoyo kaberu murai wense huru mwiga Kenyatta. Kila mtu lazima alipe kodi. We are losing 370 billion through exemptions of tax. Kuna watu Kenya hii walipi tax na hiyo pesa tunapoteza kama nchi ni 370 billion. Hiyo ndio mimi nimeendea hapo kwa sababu hiyo pesa ndio itakuja kulipia watoto basari, kuunda barabara, kusaidia watu walio chini kwenda juu. Hiyo ndio agenda tunataka tusukume. Tunataka tuhakikishe tusukume so that we move as a country. And I want to ask everybody, let us pay tax. We cannot get more teachers if we do not pay tax. We cannot get more bursary if we do not pay tax. Wewe ukiwa rais ulikuwa na security. Ukitoka kuwa rais
security lazima iwekwe chini, kwa sababu huwezi kuwa security kama sitting president na wewe ni retired. Sheria inasema under Presidential Retirement Benefits Act is very clear that a retired president is allowed only a maximum of 6 police officers. That is the law. So I want to tell wale mandugu zetu wawache kufanya siasa na mambo ya usalama. Na nataka niwaambie inji, William Ruto is not witch-hunting anybody. Hata wakati alifanyiwa maovu akiwa deputy president, alinyang'anywa askari na alikuwa sitting deputy president, but he took it with grace. And yet they were contravening the law. But now the law you say is under Retirement Benefits Act. It is very clear. Mwancho muriere bano wekeraga igano ngukorera Amayia Ensa ya masenchera ere yo wekera nukorende chikoraga chinse sato aya munanda mangi ni chikokoretana nda sore asenchera ere yo wekera nu yamana sokonyora chinga chiao eri okorigereria Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii ekaraba gogendera gotonyora sense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na sense mere ya Twitter na bwo tweet wetera @Ndizi TV News baigo as website ito otonyora wetera www.ndizitv.or.ke iri tariane Everlyne Osero kerongo kuganiria oburigereri borobia.